Reichsevakuierungszentrum. Das Schreien von unzähligen Schwärmen übertönt das Donnern der leistungsstarken Ballistik. Während die Armee erbittert gegen Zombies kämpft, versuchen vier verzweifelte Überlebende, den Hudson zu erreichen. So, neuer Tag, neues Glück, würde ich sagen. Gut, dann würde ich sagen, fertig umeinander gelabert. Schauen wir mal, ob irgendjemand online ist. Also wir sicher nicht aus dieser Zeitzone. Ah, jetzt haben wir in der Schweiz morgen am 7. Uhr. Dann sind vermutlich die Richtung Osten noch am ehesten wach. Oder die Richtung Westen. Die Nachteule. Nachteule, sagt man das so? Ja, wir finden es raus. Also, wir sind stehen geblieben letztes Mal bei der wöchentlichen Aufgabe. Und zwar genau Nervenkrieg. Und da sind wir ja so kläglich dran gescheitert. Würde ich sagen, probieren wir das nochmal. Sollen wir starten, Miki? Sollen wir einfach ganz allein starten, du und ich? Hm? Machen wir die bis zum zweiten fertig. Mit meinem neuen Look, der roten Dreads. Gut, ah, wir haben jemanden. Das Bibeli, Level 4. Was spielt sie? Ich meine, die Höllenfürst. Mogli, kommst du auch Hoi sagen? Hockst ein bisschen vor dem Fernseher, dann machst du gut. Machst du gut, Mogli? Dring in den Bunker und aktiviert Waffe. Unterhalb vom Kreml in einem Bunker aus der Sowjetzeit befindet sich eine furchterregende Waffe aus dem Kalten Krieg. Wird die aktiviert, gelangt das tödlichste Nervengas, das je erschaffen worden ist, in die Straßen von Moskau und löscht sowohl die Lebenden als auch die Untoten aus. Klingt doch schon mal nach einem Plan. Dr. Petrova. Stay behind us. The bunker door should be hidden just inside this tunnel. We need to get you inside. Vamos. The door should be on the left. You are not alone. Wretches have Guten taken shelter Morgen. From the cold. Meine Zombie-Freunde. Haben ihr alle gut geschlafen? How do we open this? Der ist jetzt gerade recht durch die Gegend geflogen. Hä? Oh, sorry, Svetlana. Wir sind ja alle schon weiter. How many were down here when Oh. Hoi Bull. Es läuft. I don't know. Könntest du I auf was meine shown only Heatschilder da? blueprints for the mission. Schön auf meine Heatschilder. Of course. Jawohl. Can't reveal our secrets. Genau so. Machst du super, Timur. Ich finde, die Schüle passen so gut zu meiner Frisur und meinen Händchen. Seht ihr das? Warte, müssen wir die Zeit, die nehmen wir uns jetzt. Händchen, Haare, Schüle. Perfekt, weißt du für Schuhe? Stiefel, okay. Something is here. I can Dass feel in it. einer Zombie-Apokalypse auch gut aussieht. Follow the tracks. Oder? There is a parallel tunnel. Wo ist sie? Forward. You guys have trains down here? Haben wir euch geweckt? Sorry. Ja, sorry, gib mir sorry. Gut, bis jetzt läuft es noch recht gut, aber ich verschreie es lieber nicht. What do we have here? Schön, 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 können wir brauchen. Over here! Psst. Nicht so laut, Almera. It could end up saving the city. There's darkness in this Haben wir die place. Virusprobe geholt? Hoffe, die hat eine. Nein, normalerweise hättest du hin eine. Door should be back here. Door Charge. Sprengladung. Die ist einmal da hinten. Cover Dr. Keep Petrova going. at all costs. We need someone on every entrance. Anything to slow them down. Hure gut. Gut, wir sind immer noch mit KIs am Start. Aber das dürfte sich bald ändern. Vorausgesetzt, sie sind schon wach, die Leute. Ah, da hat es noch mehr Defense, gut. Looks pretty sturdy. Looks pretty sturdy, schon gell? Voll Electric grid parat. is juiced up. Wird besser wird's nicht mehr. Starten wir den Bums mal. Oder? Wo kommen doch die her? Ah, da von oben. Ja, sorry Timur, gell, sorry. Timur, du solltest zurückziehen, wenn du hier am Heilen bist. Wenig bis nichts. Get back down! Stay clear of the gas! Help! Somebody help me! Ja, das machen die super. Komm, komm, gar nicht da. Kann deinen Kollegen helfen da? Hallo? Ja, so wird's nicht. So wird's nicht. Nein! I need help! I need help. I need help. Fangt ja schon gut an. Somebody help! Jawohl. Oksana, du bist super, Oksana. Du bist super. Lass doch bitte da die Kollegin in Ruhe. Jetzt ernsthaft einmal. Ja. Ja, wir haben den im Griff. Wir haben den im Griff. Bessie, wir brauchen dich. Ich brauche meinen Game Buddy. Ich brauche meinen World War Z Buddy. Sonst wird auch nichts mit Tagesherausforderungen und Reden. Oh, schön. Schön, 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 schön. Somebody help! Please! Sie hat es nochmal I need probiert. help! Vorschlag. Help! Wir machen I'm down! New York, aber nicht Somebody! Help me! Aber nicht, wie heisst's? Erfolg? Oder sollen wir Erfolg machen? Jetzt habe ich gesagt, vielleicht machen wir mal eine Horde in New York. Aber nein. Nein, wir machen Erfolg. Wir machen Erfolg. Erreich das Evakuierungszentrum. Das Schreien von unzähligen Schwärmen übertönt das Donnern von der leistungsstarken Ballistik. Während die Armee erbittert gegen Zombies kämpft, versuchen vier verzweifelte Überlebende, den Hudson zu erreichen, um dem Wahnsinn zu entkommen. Keep your arms and legs inside the vehicle or they will be torn off and eaten. We've arrived at the ninth circle of hell. Please gather your belongings. Thanks for the ride, Stevie. Do we hug, kiss, or should I just quietly watch you approach your imminent death? Silence suits you Stevie. best. Have fun with your trains, nutcase. Der Neda hat den Stevie ein bisschen auf dem Zeiger, glaube ich. Verstehen wir, verstehen wir. Der hat ein bisschen komischen Humor, haben wir ja letztes Mal gesehen. You Yanks have no sense of humor. Oder so. Army's hitting them hard. Spielen wir den Bums ein bisschen offensiver, oder? Nein, das ist keine gute Idee. Haben wir letztes Mal schon gesehen. The Hudson's right in front of us, but it's blocked. We need an alternate route. Keine Sprengladung. Schade. Schade, schade. Nope. Nope. Oh, Defense. Nicht Defense. Look, over here! Ein Pflästerli. Da. What do we have here? Kettensäge. Yeah, fits like a glove. It's too dangerous out here. We need cover. Boom. Warehouse is on the right. Could be a way through. Machen wir Feuerli. Ja. Sieg, bist du am Start? Nein. Looks like a cargo terminal. Yeah, we'll be safer inside. A cargo terminal. Ich kann nicht reden. Sehr schön, Bunker. Machst du super, Bunker. This Grüezi. Place must be a subway depot. Crawling with Zeke. Nobody runs ahead. Guten Morgen. Alle Billett vorweisen, bitte. I found a passage under the tracks. Starting to feel like a gopher. We got no chance if they swarm down here. Und darum säckeln wir jetzt einfach durch. Einfach durchsäckeln. Can't get lost down here. Look for any way. Where are they coming Oh. from? Bringen wir Somebody shut up the screamer. Die Virusprobe nehmen wir mit. Gibt ein bisschen extra Punkte. Ein bisschen extra Geld. Okay, we're moving in. They've got me surrounded. Du, was haben wir da für eine Schwierigkeitsstufe eingestellt? Ich habe das Gefühl, wir sind dem Ganzen noch nicht so ganz gewachsen. Habt ihr auch das Gefühl? Los, los! Los, los! Found a way out. Got it. Let's move, people. Jetzt habe ich mich verlaufen. Ah, da. Screamer! Heb den Latz. Sorry Leute, wir müssen jetzt einfach weiter. Zum nächsten Kontrollpunkt. Creeper! Run! Run! One of ours is down. Run, Forrest! Bomber! Stay back! Stay back! Neutralized. Den haben wir neutralisiert. Schön. Gut. Damn it. We're not getting past this fence. Leider sowieso recht schwer. This train. The tracks run to the red gate. The train into the gate. Yeah, need more room to build speed. We can back it up. Bull! Oh, fuck. Get to the train controls and start it up! Nein! Nein! Schwierig, schwierig, schwierig. I'm over here. Someone help me. Somebody! Get need meds! Need meds, need meds. Gut, probieren wir dann nochmal. Army's hitting them hard. Slow and silent. Low and silent. Damn it! Hudson straight ahead, but I don't see a way. Find another way through! Shit! We gotta get off the streets. Check out those warehouses on the right. It's got me! Du lass den James in Ruhe. Ernsthaft. Gell, James? Es läuft. Cargo terminal. Gotta be safer than the street. So schön konzentriert. Wenig Gelaber, viel Geballer. Solo missions. I found a passage under the tracks. More enclosed spaces. Love it. Nice job. Das Job, ich kann nicht mehr sorry sagen. Sorry, sorry. Wieso zum Bums bin ich schon wieder voll am Arsch? Kann mir irgendjemand sagen? Sneaky Zeke is close. Hey! There's a way up! Over here! Nervst du mich? Ganz im Ernst? Ganz im Ernst? Der Angel liegt am Boden. Gut, das ist KI. I've been saving this bad boy. Gas bag moving in. Onto the torch! Kommen da. Wow, James, James. Warte mal auf unsere Kollegen, keine Alleingänge. Hey, I'm reloading. Lieg am Boden, komm. Lieg am Boden, Kollege, lieg am Boden. Sehr schön. Sehr schön. Fresh ammo coming up! Wo ist der Wurst? At last. Die Wand ist tot. Schon zum zweiten Mal. Oh, da ist mein Halbpad. Ah nein, der Angel könnte der James könnte es auch brauchen. Oder? Nehmen wir es mal mit. There's no way we're getting over this fence. All right, get your heads in gear. What do we got? What do we got? This Check it train out. tracks run right under that gate. The train might smash right through the gate. Schön, Bunko. Urban Colorado. Ruhe da. Haben wir da noch eine Defense? I see a defense kit. Get the train going. Schön. Da unten auch? Nicht? Schade. Gut. Gut, wir haben am Start zwei Revolverhelden, einen Bastler und einen Höllenführer. Make a sound. Over here. Look. Silence. Reloading. Silence! Silence! Starten wir. Bomber! Stay back! I'm backing the train up a little to give it some room. Holy shit! Is Ja, der fängt ja schon super an. Here they come! Through the roof! Heads up. Pull. Fire in the hole! There's enough for everybody. Der James will es wissen, da an vorderster Front. Hold your ground, people. Throwing a grenade. Wo verschenkte Granate gewesen. Watch your shot! Ja, gut laufen tut es jetzt nicht unbedingt. They're not gonna stop! We gotta go! Hold on! Train's almost there. Oh, sorry. Nein! Bringing my A game. The train's good. Send it through the door. Jawohl. Machen wir es so. Oh. Watch out! The train's heading for the door. Door open. Geht ihnen nach. Geht ihnen an. Busted it wide open. Go! Go! Get through the gate! There's an open sewer grate here. I'm Komm, dropping komm, komm, down. Komm. Vamos. Guys, we gotta regroup before we move on. Oh, that smell! Damn! Death and sewage. Nice. Oh, that smell. Damn. We've got a man down. Nein. Komm, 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 komm. Gotta find Nez. Gotta be quiet here. Just keep moving. We gotta be closer to evac point. Hey, look at this. Oh, schön. Sorry! Wieso sorry? Ceiling's caved in. It's our way out. Schön. The hell up. Drummer James und the Colorado Guy. Easy, everybody. Not good. Be ready to sprint. Rennet durch. Damn it! They're on to us! They're coming through! Go! Go! Everybody! Go, This out. go. Oh, I thought we were done back there. Daylight. Thank God. Dropping it. Everybody good? Let's move. I think move it! Move on, move on, move on. Jesus! What the? They're bombing the street! Where are we? Keep your head down and follow the fence. Where's the army? Headed for the river! The people. Maybe the evac center held out. Achtung, Mine. They left auto turrets. Get behind them and turn them. Every bit helps. Fuck! They're gone. We're too late. Jesus. This just happened. Army can't help us. So. Endgegner. Komm, nervt nicht. I'm over here. One of ours is down! Someone help me. Creeper down. I'm down. Need help. Ja, wir sind alle ein bisschen down. There's a boat tied up here! It's just Außer der offshore! Kai. Ship's tied to a winch. Start it up. Code red. Code red. Code red has Right. been detected At en least we route got to a your warning. position. All personnel to defensive positions. Bitte, bitte, bitte. Pflästerli. Yes. This is not a drill. Look! Over here! Code red. Okay, this should help. 50 cal ready to blast. I got us an auto turret. All personnel All to right. defensive positions. Creeper is close. This is not a drill. This is not a drill. Sollen wir schon interagieren? Was meint ihr da? Das ist doch jetzt früh. Ah, egal, komm, machen wir. Starten wir den Bums. Started up the winch. The boat's moving in. Wo ist die Virusprobe? Take him out! High voltage. Oh, die ist ein bisschen zu weit hinten. Do Hä? not let them in here! Just hold them until the boat comes. Get that screamer! Wo ist der scheiß Screamer? Da hinten. And Oh. they're coming in! Bolt's finally down. Fire in the hole! Spinning if you are. Shit, they're coming. Army radio here! I'm gonna call for help. Hello? We need help. Is anyone listening? Okay, gut, gehen wir sie aktivieren. Reaper's gone. Ich hoffe so, dass wir es das mal schaffen. Also, ich werde es wahrscheinlich nicht nehmen, aber gestern habe ich die Tagesaufgabe irgendwie gefühlt 25 Mal probiert und oh, die Hass und Hass nicht angebracht. Und das Mal sieht es bis jetzt gar nicht so schlecht aus, aber da kann sich natürlich schnell wieder ändern. Sorry, James. There's enough for everybody. Cabron. Wo ist Dingsbums? Ah, da. Signal for artillery. Somebody get on that damn winch. Gut. So machen wir's. Get on a damn winch. Komm, renn, renn. Fire in the hole! Sorry, Leute. So voll unnötige Granaten gewesen. Wir schaffen da, Leute. Wir schaffen da. Kommt, kommt da hin, kommt. Ups. Throwing a grenade! Ship's in! Go! Go! Nein, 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 nein. Nicht euren Scheiß Ernst. Nicht euren Scheiß Ernst. Kommt da nicht. Reloading! Komm, komm, komm. Yes. Angel. Bewegt das Viertel da nicht. Sehr schön. Hold on! It's just pissing them off. Like kicking an anthill. Yep. North to Lake Champlain. Yeah, we should be safe there. Ain't gonna be nothing left here. I'm never getting out of this boat. Hure gut. Good game, my friends. GG. Schnellläufer. Gar nicht gewusst, dass das eine Schnellläufer-Herausforderung war. Respektive, dass das eine Tagesaufgabe war. Hure gut. Würde ich sagen, machen wir grad den nächsten, oder? Voll. Machen wir grad den nächsten. Ist doch schön, wenn das Licht so schön die Fresse reinknallt, oder? Hammer. So Leute, jetzt könnt ihr raten, entweder es ist noch extrem früh oder es pisst einfach wie Sau und es ist dunkel wie in einer Kuh rein. Eins von beiden. Miki ist auch am Start. Entweder das eine oder das andere oder beides. Wissenschaft für sich. Es könnte auch sein, dass es Samstagmorgen 7:15 ist und ihr euch jetzt alle fragt, aber Jessie, was machst du um die Zeit? Jeder andere normale Mensch würde um die Zeit noch im Bett liegen. Völlig richtig. Völlig richtig. Ausser, man ist schon alt, so wie ich. Und ich glaub, dann sagt man senile Bettflucht. Und was machen alte Leute am Morgen, am Samstag? Genau. Sie schmusen mit dem Kätzli und zocken. Völlig normal. Völlig klassisches Muster. Da gibt entweder extrem viele Outtakes. Oder einfach ein mega unnötiger Schnitt. Wir finden es raus. Wir finden es raus.